Lucina thembadagi laijaso kaplambado hankre. Tasengna makso angangdugi matawduda ma mapukning nushirubani. Angangdugi kaksunate lairiba maraibak thiraba angangsing ado uruba mikopta thamoida nungaitaba thoklauba amagi ihul fawkhrabani. Laiza makutta pairiba rumalduna achotpa mamitto taithoknaba hotnari. Nupi aniduna adumna leiringe niksu changlei. Angang pau kaptre nangna sida moi sadana amuk leiramo. Lucy nikta mamit pairap yenglaga hairi. As yare ko yam haizilano. Laiza se mapukning nushiribani. Nik makuta pairiba paketudagi sorleber yellow color gi ama laiza da pirai. Sisa salo. Karigi kapa. Namay na mitkay loi chingthikradamne. Hai nai na Lucy da so red color da oina pirai. Handakti laiza wahai ama pawairamda angangsing lairiba adomda changkre. Nangsune pangangangsale. Chatkriba laiza da yengna Lucy na niktana bahairakpani. Adubu nik Lucy wahai kharaduda thawasa kidre. Makuto tungda pullanga nokfet tongna mamaido khazak laishilaklanga lao. Wahai ama kakse airamlaga maaso chatkre. Lucy tung wairaf inari. Ngayak leibaga makoiso hannaba thorakle. Sum kuina lay tharuradi laiza maong ama taraklaroi khangbanara kaino. Chatnaba adumna hairakpani. Gari manungdasu nik amadi makoi Lucy makoi nidi wari adum khara sana thorakli. Adubu laiza de wari dudasu yaurudre. Mamaido thongnaromda onthoklaga adumak leiri. Pungsingali pakumba mada changusira. Lucina Nick rom the onsilaga hairakpani. Nick sugari thongna adumak khumlei. Ai budi yaine nangi nakal da fammi du da hango. Lucy handakte Liza na mangonda masado khra laisilakla hairi. Liza yaba natra. Mangonda onsilaklaga hanglakpa wahangduda Liza wakhal amada leirubagum masado ikhang khangi. Tasingna tahoudra male Lucina haikibado. Kay haibano. Pakta changuseba pungsyam ngale. Laiza sema minok ama noklaga yam hainingdaba maongda pakumpiri. Noi chaningani changuro ai ngairamgi. Handakti nikto Laiza gi wahaiduda pakumpiri. Nangonda gari sango haidine. Gari sangba pamagana ticket khara pairaga lehoro. Kay wanganglo asiba. Lucy sarap nikta hairubani. Laiza amaso sauna kidanaba sengdorei. Ayare changurase. Punna yanarabaduda makoiso park amada lai. Nongna hangbasu mali maphamdo. Laiza na hana khangmanati. Gari park toramlaga makoi punna changlei. Ticket na nikna kaklabani. Nikka Lucy gadi mangwairap chatli. Laiza na makoi anigi tungdani. Tuson mason moli chatli bado. Yingbadadi nampuda purakpaga chape mane. Mamai pawa non katta makada luktaraga chatli dunga. Chatlingai dudani Lucy na magi khudangda kolaklaga khara thuna chatlo haibagom chinglakibado. Laiza Lucy da yengna chatli. Chinglaklabani na khongthang su khara yangkhalle. Hainingna thangba khongthang di oide khongthang du irumlumi. Makutta su ngasai pirakhiba orbit amade solar bird tahokhini matagum chena paisali. Angangsingda pithoklamdausu makhoi mai amyennamadadi konaroidabanina thongogdabasingisu nungairui khanna piramdrabani. Khara chatpaga Laiza mangonda kolakliba Lucy gi khotot thado khankiduna thanglammo khongthang leplaga sum nairaklami. Noini chatkisu chatlamo aisida leiramage. Laiza makut tinduna swing leiriba duda hairakpani. Nangedoragi Laiza nasangamdabra. Laiza na khumdringe nikna fat khumlei. Lehelo madi dumba ngangi tongningai do yam pamjabani. Hairaga machin khajik chingkhalaga noi. Lucy nikta yenglambadai Laiza da amuk mitfam thamlakle. Laiza na so chatluro haibagum nokfet tongnale. Makhoi ni changkhibaga masu phamkhre swing duda. Makhongna khazi illaga tapna hairi wakaldani maon mayam ama khanlibani. Lucy yawni hana khanglamlabadi tasingna manga silaklammoidabani. Nungsidaba yengnaba oina khanbagi wafam sunate. Makhoi hum chatminabado pharak ima ita tare. Makhoi anidaso mana maram oiraga saningba wari hainingba wai kaya daso ayet papan da pire
haina ma masana khanjadaba sunate ma ma yawbana pharak taba haido ehenle khale nungthil talak oibana misu itak tai pakado aduai dagi ma matom ta leibani haibiyai nongthi nongmongbaduna saramba nungsadudi khumjinkhre isa sadre maduna phambanu ngambani natradi ukha ambada changsilamaga phamlamgadawni ye thangma makhuttuda swing yotliduda pairaga makokto khazit ngatharaga lei tanjadudani marol ikhoi khoiba nupa amana wa kanna kanna ngangba tarakhibado friend weraga karigi samnoktuna khut samnabrani aigi mitsu nangna hankhre ei sounding mane ko sounding asu ko karisa tawba ngamdaba nangna friend ne sengna habibada ei cheiba ngamdabani laisa khazik mamaida laithokla yinglubani matai manau ani khak park to da changlakpani adobu nupa dudi maitai natre tribe amani nupi dudi maitai ni maitai fizol seli nangsidi yam khaman mankre ahoiba imanabado chahi mayam amagi matungda thengnabani adugi ngayak sumari sabadubu akai basu hainadabaduba nupa gamta khangnadaba tinadaba nupi pamadine nahan aina taba ama akai deno khunung nupi amara kaino lokso yadra nupi mana nupa mangonda sabu sumanba aina basu manba mo ongda wakatpada laisa ising singna tari yengbada anido luhomba kuidriba sumali nupa du suhande nupi magi pakumduda ipen pendaba mato utlaga haire adudi krai da yagira aina nangbu mayam nusi thokhrene ediko nangbu nusidaba part amata su yawdabane asi khut su yawno ko yam nusibani ne nupa mana nupi magi makhuttabo paisilaga hairi laisa ani dogi nusinaba matawda uraga hazakta hongna ruba tawda maithongda momma minok ama thorakle laisa halase laisa mamai lai thoktuna yingle lusiga nikado lepammi masu phamlambadagi hagotlaga mang thaduna chatli chana happet so mamai lai thoklaga nasai lai hawo matai manau ani du su yingli asamna mayum halakle lusibu yum phawa drop tawbiramle hanagi hamu gari da makhoi anima ngairabani adubu driver amaga passenger amaga tongbagum hoi mai hainade tumin magi thokpane leinaribado wa hainingai su leite wari sana phamsu thokte haina khanabagum su tawri nungsit ke mang thaduna thorakpadunadi yum yorak pasu ku yaudre laisa imung lomda prapap changle mi leibagi sanil su phangde hapete akoibado yinglamlaga room da mukarakle state luraba phirol du so ama hongdokre misel mamang da leplaga masagi mami dubu yingna makhut ani changlaga masamda pulap takhatlaga tasinduna punsinkre cliff amana chapsinkre nikna college changakpado changlakpaga masu makhutta pairakpa phone ga gari sogado pulap table mathak tu da thammi matung manawne kapchet piga puba ya pote haina nikdo tawel ama paikhatlaga bathroom da changkre laisa sumangon da hairibani haiba khangi adubu hoi mai haide tumin khangsinada tasinada lei kuina lei thadre maso kadudagi thoraklaga chaksang saklaga thumok da cheng khra haplaga yangkok to paiduna mapal da thoraklaga cheng khamnaba tawri chathok lubagi ngahak pathaning bagi mataw su utte khudak tu da tawde yadaba loisanda yadabagi matawni ulibado tongana puthorakpa thumok adudana singna khappal loiraba khandoklaba cheng da hizile pangyam yamanate khamnaba tawri do se tara kunbok hendong henjin tawramgadra tanjado maktadani lata amadi susido getagi gari thausalakpa laizana ure ngasa makhai mawa makhol tande khalidi thabak chathukluba chani gari dagi kumlaktuna changakpado laiza haifet yinglubani adubu sakphamda asawbagi mami ama uwa fangi normal tande yingbada amuk maram leita mangonda taisimiramgadra khanna nakal wairap thaizilaga lepi maso adubu ani dudi mangondaga handapok yinglamba nate perpap yam thunamak changkhre imungda ani duna changkhibado nongli nungsit akanba ama kanthok chotkibaga chap hemane cheng khapli du loiramaga chagem singdo sumchit amana tasilingai tanjadu dani nikna thorakpado laizadi nikna thorakpa uraga pairamba sumchitto tungda falloisili mari thabak chatkadoi ningbani cheng dana ngona kana khapu haige laiza khanthaba tawda ngangliklabanina phadek da khumi
ꯆꯦꯡꯁꯦ ꯈꯞꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯧꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯡꯉꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯣ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯤꯛ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯋꯥꯏꯔ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯝꯕ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯈꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯅꯅꯦ ꯆꯒꯦꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯟꯒꯤ ꯗꯅꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯉ ꯄꯤꯖꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯌꯦꯡꯁꯜꯂꯤ ꯄꯛꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯁꯜꯂꯦꯕ ꯅꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅꯗꯤ ꯁꯦꯟꯁ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯅ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅꯔ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯈꯤꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯈꯟꯅꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯩ ꯄꯨꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯆꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯨꯔꯛꯂꯗꯤ ꯑꯔꯦꯞ ꯑꯈꯪꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯩꯊꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯞꯂꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯙꯨꯞ ꯈꯠꯂꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯦꯛꯇꯁꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯞꯄꯝꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯠꯆꯕ ꯂꯩꯗꯣ ꯀꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯥꯞꯄꯝꯕꯗꯩ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯩꯗꯣ ꯏꯈꯨꯏ ꯈꯨꯏꯊꯔꯝꯂꯦ ꯂꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯥꯠꯂꯝꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯄꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯂꯨ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯋꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯃꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯅꯝꯕꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯩꯗꯣ ꯅꯞꯁꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯊꯔꯒꯦ ꯇꯥꯎꯊꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯨꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯂꯤꯉꯩ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯕꯦꯜꯀꯅꯤꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯎꯔꯦ ꯅꯤꯛ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯑꯀꯦꯟꯕ ꯀꯦꯛꯇꯁ ꯂꯩꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯀꯨꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯄꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯋꯥꯏꯔꯞ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯨꯝ ꯐ꯭ꯔꯦꯁꯅꯔ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯅꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯜꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯅꯥꯛ ꯋꯥꯏ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯄꯪꯀꯥꯞꯇ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯐꯝꯅ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯟꯖꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ ꯀꯔꯟ ꯆꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯔꯦꯂꯤꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯡꯊꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯁꯤꯒꯥꯔꯦꯠꯇꯣ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯤꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯒꯥꯔꯦꯠ ꯃꯅꯝꯗꯣ ꯅꯝꯗꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦꯗꯨꯅ ꯄꯪꯀꯥꯞꯇ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛꯇꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯎꯝꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯅꯤꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯦ ꯍꯥꯒꯠꯂꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯗꯒꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯤꯛꯇꯒꯤ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯐꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯋꯥꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛꯇꯤ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕꯁꯨ ꯚꯥꯔꯤꯗ ꯍꯦꯜꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯤꯛ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯆꯤꯌꯔꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯇꯣꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯅꯥꯀꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯛꯅꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯊꯥꯡꯗꯔꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯪ ꯐꯪꯉꯗꯤ ꯂꯧꯖꯧ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕꯗꯩ ꯈꯔ ꯐꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯂꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯂꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯝꯐꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯜꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ
Maduda pansinkhibadagi longna uplaga haitharaklami. Niksu ngakpham chawdabaduda longna heklai maida haithaminari anido. Makha thangba nikti makokta floor dusu yesinkrabani. Laisa madi tui haiba khakni masado nikta upsilakpaduna thoidokpa karisa tawdri haiba yari. Pakhatpa amaga loinana fathawutki. Nik floor duda famlaga oi thangba makhutna lukhamda haifet nali. Naribra nadabra haibadudi laisana khangma ngamdre. Maramdi nik manasu anabagi sakpam uthorakdre. Laisa sumdring lepnaga lei. Mit anidudi nikta mitfam tabli. Tawfam khangdabai maongda makhut anido chena paisilaga lei. Floor famlamba niktusu phuk hawalagle. Ngayak adumna tumin lepambadai wahai amadi hairai. Pura angang niko. Wahai sikak hairamnaga thokre. Laisa kari nungi anam talubano khalai. Masagi maongda tasingni kaiba poklei. Khubak na masagi marai bakta pop pop anirak thazanjai. Chatke haina khong thang bahobani. Ayo makhongdu yinglubada khudu khara hubatlamle. Haifetsu yesin kramali thakat paduda anabaga mapho khangaudrabani. Laisa nonglai na wari ko. Wahai kharsi matom ta hizabani. Haina haina sekli balcony dudagi changkri maso. Ngasidi chak chabado mi loina sore amatasu wadre. Mayamna charido Laisa guest thamliba duda makhutna namlaga laptak yenglaga lei. Wat apa ma hairakpada haplagi haibagi maongni. Luribadi susi amadi neungdrendo hozi phawa kaungna jiba mali. Amana amada wangangnade michina fog yengnade. Neungdren mama ibe malataga su inthi nungaina kaungna jibani. Wa ama haiba yade neungdren hekta sagatpaduda masu kibagum karisu haiba ngamde. Laisa mayam pulap punbadu uraga mathamoidadi harawa phawjai. Thoidokpa wat apadi hairakkhidre. Semkiba kharaduda adumak yanakre. Numidangi thaba inkhang loiselamlaga Laisa kada karakpani. Nik mapam chado wari saranga leibado masu uragle. Ka yobaga magi trolley duda magi oba phirol singdo sachat hapchinle. Phasana su thuplaga haptre sasat langsin boy kei boy aduma hapchinkre. Phirol hapchilebado loibaga trolley du chingduna kadadagi thorakpani. Thongzil pada nga thaboy kei boy tawna nik makhut ani karan chansinaraga leplaga leirami. Thoina ngakna pakhatpagi sakpam utlade masu magi chatpham thokpado chatli. Thongzil helan thokpaga namidang sida chatlagi hairo yum khangboina thinbige. Laisa khomlamdi gamgam adum chatki. Neksa tungna inarakpadadi tawde. Thongzil dada adumak leplaga yengli. Makha kumkhabagi stair mapado yawre. Adubu makha kumkibagi mahut Laisa do mathaki stair duda oina kakre. Trolley du su ngamboi ngamdawoi ching duna pokibado. Nik khalamba wakhal onarambaduda mamaido khasik chap tak tongna angakpa miting amada yenglaga lehawi. Mana ka manungda tabli changlingai dudani Laisa amuk hatho adu changakibado. Hoi mai haida magi cactus gamla singdo pukina bhotnari. Pulap paibadi Chandramina ani hana pairaga pukre. Niksu kaisu thoidok paide Laisa gi matawdo sum yenglaga lei. Hojikta gyan tare Laisa ka amadu hongbani haibado. Tung leiduna magi lem horiba cactus kharaduda yengi nik. Ngak englamlaga basket amma lauruduna pulap cactus gamla singdo haptrilna batung mana oina mathakta pukhalagle. Laisa hatho lakpa ngamapa chanakre. Laisa nikki khutta pairiba cactus yawa basket to lawgi haiduna pairubani. Adubu nik mana thadorakpaduda Laisa mamaido fat on khalaktuna nikta yenglei. Piro aigise lauragi haibagi maongdani yenglibado wadi ngangda. Nangi oirasu aigi custody da laikhraba pot amabo mapuni na permission yaudana panglodole yabro. Madu rule gi wangbada thabak tawba kawi. Asi hairaga nik basket to khara khazak thangalabatong Laisa da piragle. Wahai atopa makha taramda mai leiduna hankre. Launinga launingdra tokni. Aigi iralne kusini haina khudaktuda khumlamgadamani. Laisa do nahan makhai oramlabadi. Adubu ngasidi manikta tasingni ikaikre. Wahai khara phongdoknaba hotnabada yamna wakre. Pak hek chimbaldagi kangthokpa ngamdre ikaibana pal oikre. Basket to pairaga magi anauba room duda changlei.
Niki roomduga yengluradi khara pi adubu ma ama leibagidi thoidok hendokna komba haidu oire cactus singdo amamamta thongnau maya da ihang hangba table ama leiriba dugi mathakta thamle thabak toribado ngasidi mangmangi wakhal amana phungbangna sa tauri tauramliba thabakto chapleblaga laisa phamung machiduda git famthai adumna leirambadagi fu hogalaga magi roomdagi chenchat tauraga yam thona ma makhada kumlei Niki thongzilduda leplaga londuna leiba thongduda munna yingli makut thangalaga thinge tawbani adubu ma ngamdre onaraga achumma magi oiba wari kharadi Nik mangonda khudaktuda khanganingba pogle adubu ma ngamdre kaurubusu ngamdre thongduda yengna tungda khongkap ama tapna hankhre Mathangi ayukni ngasidi chinglembado yahu yamna ngalli breakfast lawba nganta achangakpado laisa khangning nangli chinglemba ngasidi yam ngalli keilenge chinglemba biscuit to chadada hafe lupsilaga tapna lenglaga khumlei je ngasidi di hospital amu chatpa horage adudi horen lunch ti kamai tawba ije tiffin semuro ya di che chabu bu yagadra khangdida aidi lunch se kya kedodeda ising ama thakrade dum yare duty leptan tawradi nasada wagani aduna pusin kro achoy pachaninga so tongana dum charo hoya ije chingye mana chani ba tawri bado laisa mana mama amagum kailang heklangbi tiffin ga do big thana phasane hek sembire chinglen basu ngasidi ahan bo hospital chat panumit oibana kharangan na chatna balangbani je adudei thoge ko phasana chatlo ko chinglen basu thokre chatlamdai do imungi mising da suroina hairammi yumdagi thorak na phone do lok hanglaga ngarang thakiba amadi ngase ayu chatlamdai thakiba sin tawdraba message ani do hanjin yenglaga chatli gari manak yobagadi phone do pocket up chinkhre ayu nganta breakfast sabaga phaizom pumyat setlaga thokriba duda shyam mamo haiba chatluri bani haiba laisa husakta khangi halaklaba tung mapam chawari tanabaduda haifet takhibani matam madi chang naina dumak leptana chatli duty loiraga halakpado mayumda direct halaktre lambi faidoklaga atopa maikai amaromda thorokpani yoge khanna lakliba mafamdo yorabada phone do lokthoknaga kanagumba amada call taraga wahai khara su haikre chingle magari manungda sum phamlambadagi mapal thoraklaga lambi matai wairap changsilaga lepi adumna leiringai haukhra wari matang ama nimsinglei chingle mana phone tawraga maya mangonda unana bahai kiba mamangda leikrabani aduba mayana lakano ma sangde haiduna adumak yekthoklaga lakibani chingle mamana thongal phok laklaga haipetang unasi haiba phau maduna hina yakidre thongal panbasima yakidrabani yakidabagi maramso khangkrabani phone dani chinglem basu khangingna mayana makhoi thongal da lakpa yabagi maramso hangli kaiginoba nangna noi thongal da unasi lakya habadu su ya dresibo as ikai jai aduini thongal da lakpado mi kai suloina ukrani ai talleba thongal da dilakano da chinglemba khalambo wakal chai thokre magi nakal waira maya su leplammi haukrabasingdo ningsingna bohonabada maya lakpaso khangudre thabak lehobro adudi wari saba yaroi da chinglemba na hainingbado adum hayo ai matam kaithoke nangna de hairoritro haini ai so haigani ngasidi maya do nan kaiga manada saktamda ui chinglemba su kuina unarudabada kari awon balai krabano ma khangma ngamdre mangwana nungaitaba sauning mararamaso ma sengdoke khali maya gari da haifet yenglaga tapnaire da chinglemba ngasidi na tom lakpra hoi da chinglemba noide pesa siam param gadaba male gari so makhal sille ekhoi di cycle phok leite maya gi marok leiba mana hairak liba wai khara duda chinglemba maya da munna yengle
waraup tauba khonjel da hairi maso kana paisa pai hairege car se wairapani wai khra se hairega chinglim mamangak to khaji inkhalaga nakal to onthok lei oida basanga ngami si wari se tokro kedorage ba nang ingona sauning balaibra kaigino maram hayoni nan ke ai pau phasana farok tabadudi nangna thabak chathokpada waramganina aina disturb tawning da baini pothasanu haina adugi aradi ai soikre na chinglemba kaigi soikre haino haigano ai gumbida da chinglemba na soikre haibada aino oina pap langsinba oina thokani ai tu chungi ngasigi mayagi makok mamai samnadaba hai khrase tarubada chinglemba tasengna khanpam khangdre hangluraso mayana asingba achumba haibagi mahot nakoina na haiba manma maongsida wakhaldo chamamnare khantokpam su khangdre adobu chinglemba maduda ka hina khanjinma mato utta maithongda momo minok amaga loinana mayada yinglaga hai waini haidane hairoidra khazai kar tarakliba masamdo makut kuchoidona haifet narum di epsilaga tapnai sanjem bilaibra chinglim banok mi maithongda damak pakhum piragli lei adum sulen khini kuina thamna di hinglaroi magi chakta fam onabagi ma kuina saidang laga leiba ngamloi thadok pikro haiba wahida hek tabaga chinglim basakpam khangon onki mamit anina mayada munna yenglaga laikre angakpagi mit yengni mayadi luktharaga laikibana chinglim mamada yenglakliba mit yengya thado okidre khangkidre maya makha tarai sanjring bibo awang basangai mathakta leina brane madi narak mongsong da leisabana hena nungai sabane magi chana basaidang phamni awang bu palda sunate nimna makhada husabi huba minaso nahat piba ngamba pambi machade saitang pham oisabani sanjring bi thado pikro maning taman kro mabu amuk hanna yengi khanbirano wai singsi haidok luraga mayado milu ani do chot pahorakle narum di yamlam masam duso kelaklaga mamai nakaldo khumjinkre magi matawdo chingli mamangon do han khraroi matagom ngasigi mayagi matawse chingli batasingna karino haiba khangje sanjre mi mabur sai tharaga hairakli bawai singduna hena chamam nankre aduba ma masimadi khangle mayana mabu waroba amadi leire wai fam tofam khangda leiringe maya makha tarai da chinglemba ai chalage hairaga mai leiraga khong thang bahubani adubu chinglemba na khamle nangi haini bawade haikre aibu talle adubu nang aigi wadi tararejo maya thanglamba khok thang leplaga chinglemba man hairakli da tai miku khuding nangi nakta leitrabaso nangi damakti aina domok leplaga leiri leikini aidi nangbo haraungna noklaga nungaina thamba pamani kaigino hayura aina haraubagi maram sunangni nangnani chinglembagi wahaido hina mayagi thamoida chaina pibagum thokre mamai dusu amuk hanna onsilakidre hek onsilubada ngasaidagi chinglemba man hairiba wahisingdo tabada khazai thakta sintharakliba mapido ukhrani wahai makha taramdre khong thangba ukre chana makut khatsaduna mapido butai thongna bahonari chinglemba ma di baroni chingkhongduda adumang madom leptuna lehaure chana maya magi nakongda hugum kalabo hai khrani laklami horakpa mathong chadabagi hongnabi thikdembana thalamna bahonari bado khara thuna khongpam mando ichanu pado doctor ni he nakhoi gi lamba to bayaroi ibema nasakti phajai haibune aikhoidadine minnai phawa sanaroin he maya mafamdagi sum thaptorakpana khonjel thokna kappe helakle chana makhutta leiriba dakfamda mu yengli mimangdi kaiba nanglabi mamaduna upai leita pendabagi macha mangonda lisaina kallaga warakhibagini lichaina machabu kantholuraga mama machado punna kamina khidabusunate